Mamy już teraz Faisal Benfred, Algeria. Jego przeciwnikiem Marco Stoll, Niemcy. On hareketlerinin birini satıp alsaң, 1,5 ming so'm cashback beriladi. Bölüp төлөк alуудагы жеткиликтүү. O Store дүкөндөрүнөн же O Market'ten al. Mata bez zapraszamy Faisal Benfredi, Algeria kontra Marco Stoll, Germany. Zmiana. Witalis Lazowski, Niemcy kontra Diego Chikwadze, Gruzja. A wśród pań rywalizujących na macie C właśnie teraz zwyciężyła reprezentująca Włochy Emanuela Liuzzi. Mata C już teraz zapraszamy Wiktoria Slobodyniuk kontra Oksana Liwiach, Ukraina. Mata zakończona zwycięstwem zawodnika pochodzącego z Kirgistanu, Solaman Sharshenbenkow.